Bia kɛ mal gua̱a̱th ɛmɛ, banɛ ŋi̱i̱c ɛn walɛ kɛ riet ti ti̱ti̱ nɛn kɔn kɛ ti, tëë mi cɔal i̱ to be kulɛ la negative dɛ. To be nyuuthɛ jɛn ɣöö mi dɔ̱ŋ tëë mi lo̱ki kiɛ mi ci bi la̱t. Ɛ jɛn go̱r mɔ bi kɔn ŋi̱eec gua̱a̱th ɛmɛ kä jɛn channel ɛmɛ ɛn walɛ. Kɛn kɔn wä nhiam mɛn bia kɛ mal kä Nuer Language School. Mi ji̱ ram mi jadid bi cu go̱r ɣöö bi channel bi jɛ support, bi subscribe, bi jɛ nyuak ni ri kɔ̱kiɛn, banɛ jɛ cu tuɔk kɛɛl. Nɛmɛ ɛ English kɛnɛ Nuer, mi cɔal kɛ Easy Nuer English Practice. Ti ti la ka ŋi̱eec kɛn ciaŋ bi cu go̱r bi nyuan ri kɔ̱kiɛn. Canɛ jɛ tuk ɛmɛ nhiam. Mi lar ji̱ ɛn ɣöö nɛnɛ, I am not. I am not. I am not mi lotdɛ ciɛ ɣän. Ciɛ ɣän. I am not. Mi lar ji̱ ɛn ɣöö ciɛ ɣän dee lar ɣöö di. I am not. Ciɛ ɣän. Mi lar ji̱ ɛn ɣöö nɛnɛ, we are not. We are not. Lotdɛ ni ɣöö cikɛ kɔn. Cikɛ kɔn, ciɛ lo̱k in gua̱a̱th ɛmɔ, cikɛ kɔn. We are not. We are not. Cikɛ kɔn. Mi gaak duɔ̱ɔ̱r ni ɣöö ciɛ yɛn lät ɛmɔ. You are not. You are not mi lotdɛ ciɛ ji̱n. You are not ciɛ ji̱n. Ŋäc kɔn you di tuɔk kɛ di lɛl ji̱n kä di lɛl bä yɛn. Ciɛ yɛn. Gua̱th mɛ ti kɔn kɛnɛ mɛ mi gaak duɔ̱ɔ̱r mi ti jɔk mɛ gaak kɛnɛ duɔ̱ɔ̱r. Mi ca wee you are not lotdɛ ni ɣöö di ciɛ ji̱n. Nɛmɛ ɛ kui̱ wutdä kiɛ mɛl, nɛmɛ ni ɛ kui̱ cek. Mi ca i̱ jiök ɛn ɣöö, jiök ciök ɛn ɣöö nɛnɛ, you are not. Jiök ni jɛ ɛn ɣöö di ciɛ ji̱n. Ciɛ ji̱n. You lätdɛ kɛ gua̱th da̱ŋ rɛw ci mɛn cä la̱r yɛ. You lätdɛ kɛ ji̱n, kä you lätdɛ kɛ yɛn. Dee raan jiök ɛn ɣöö ciɛ yɛn. You are not. Mi ŋuan kɛ dee kɛ jiök ɛn ɣöö di, you are not. Mi ram kɛl bi dee jiök ɛn ɣöö di, you are not. Mi lotdɛ ni ɣöö di ciɛ ji̱n. Mi dɔ̱ŋ ca wä ŋak cɛn mi la̱t dee jiök ɛn ɣöö no. Ciɛ ji̱n. Ey, you are not. Mi rɔ diɛn ɛmɛ, she is not. She is not. Lotdɛ ni ɣöö di ciɛ jɛn. Ciɛ jɛn. She ruacɛ kɛ kui̱ cek. Can ruac thi̱n ɛnɛ. She ruacɛ kɛ kui̱ cek kiɛ kɛ kui̱ ŋuɔ̱tdä. Mi ca wee she is not, lotdɛ ni ɣöö di ciɛ jɛn. Is ɛmɛ gua̱a̱th mi ca ruac thi̱n ɛnɛ ni ɣöö dee naŋ kɛ ɛ, kä dee naŋ kɛ ja. Ci mi ci kɔ lar ni ɣöö she is going. Jɛn ja weni. Ɛnɔnɔ dee ri naŋ nɔ. Gua̱a̱th ɛmɛ she is not jɛn ɛ negative kä riet in cɔal kɛ to be. Mi ca wee she is not, lotdɛ ni ɣöö di ciɛ jɛn. Ɛ nyɔk gua̱a̱th ɛmɛ ti kɔn kɛ ti kɔ̱kiɛn ce̱tkɛ mi cɛ lɛl gua̱a̱th ɛmɛ, you are not. You are not cikɛ yɛn. Cɛ lar yɛn ɛn mi lar jɛ kɛ plural form dee lar ni ɣöö di cikɛ yɛn. You are not. He is not. Lotdɛ ni ɣöö di ciɛ jɛn. He is not. Ciɛ jɛn. He jɛn ɛ singular pronouns mi ruac kɛ jɛn. He puɔ̱nydɛ ruacɛ kɛ kui̱ wutdä kiɛ kɛ kui̱ tuutkä. He is not, ciɛ jɛn. Mi lar ni ɣöö ruacɛ kɛ wutdä tämɛ bi lar he, mi ɛ ciek bi lar she. She is coming. Ja ben ɛn ŋa, ɛn ciek ɛmɔ kiɛ nyam. Mi ci lar he is coming, ɛn ŋa, ɛn wutdä mɔ, wutdä mɔ ja ben. He is coming. Ɛ jɛn lot he mɔnɛ. They are not. Mi ci lar they are not, luɔt ni ɣöö di cikɛ kɛn. They are not. Cikɛ kɛn. I am not a teacher. Mi ci lar gua̱a̱th ɛmɛ, I am not a teacher. Luɔt ni ɣöö di gua̱a̱th ɛmɔ, ciɛ ɣän ŋi̱i̱c. Ciɛ ɣän ŋi̱i̱c. I am not a teacher. Ciɛ ɣän ŋi̱i̱c. I am not a teacher. Ciɛ ɣän ŋi̱i̱c. We are not teachers. We are not teachers. Cikɛ kɔn ŋi̱eec. Cikɛ kɔn ŋi̱eec. Teachers gua̱a̱th ɛmɛ tëëkɛ S. Teacher nhiam gua̱a̱th ɛmɔ thilɛ S. Lotdɛ ni ram kɛl la ŋi̱i̱c. Gua̱a̱th ɛmɛ kɛ ɣöö tëëkɛ S ba lot ba lar ɣöö di cikɛ kɔn ŋi̱eec. Teachers lotdɛ ni ŋi̱eec. Teacher lotdɛ ni ŋi̱i̱c. Thikɛn kɛ dɛk. We are not teachers. Cikɛ kɔn ŋi̱eec. Nɔmɔ deri kɛp kärɔɔdu. You are not a teacher. You are not a teacher. Ciɛ ji̱n ŋi̱i̱c. Ciɛ ji̱n ŋi̱i̱c. Nyuɔ̱th ni ɛ gaak ɛ jɛ, ɛ negative. You are not a teacher. Ciɛ ji̱n ŋi̱i̱c. Ji̱n puɔ̱nydu ciɛ ji̱n ŋi̱i̱c. You are not a teacher. You are not a teacher. Kä female bä lot ni ɣöö di bä ciɛ ji̱n ŋi̱i̱c. Ji̱n puɔ̱nydu ciɛ ji̱n ŋi̱i̱c. Mi a jiök ni ɣöö you are not a teacher, jiök ni ji̱n ɣöö di ji̱n ciɛ ji̱n ŋi̱i̱c. Gua̱a̱th ɛmɛ, she is not a teacher. She is not a teacher. Luɔt kɛ ni ɣöö di? Nyamɔ kiɛ jɛn ciɛ ŋi̱i̱c. Nyamɔ ciɛ ŋi̱i̱c. Deri lar, deri jɛn, deri woc, deri ci bä, deri lath guäthdɛ la nyal, deri ciöt nyal, deri lath thi̱n. Kɛ ɣöö ci lutdɛ ni nyal kiɛ ciɛk. Jɛn ciɛ ŋi̱i̱c, Nyaluak ciɛ ŋi̱i̱c, Nyaluak is not a teacher. Jɛn ciɛ ŋi̱i̱c, she is not a teacher. You are not teachers. You are not teachers. Lapɛ dɛkdiɛn ɛ ŋa̱cɛ kɛ S gua̱a̱th ɛmɛni. Luɔt ni ɣöö di? Cikɛ yɛn ŋi̱eec. Cikɛ yɛn ŋi̱eec. You are not teachers. Cikɛ yɛn ŋi̱eec. Mi ram kɛl ba lar ɣöö di? You are not teacher. Or you are not a teacher. Di yɛn ɛn gua̱a̱th ɛmɛ ti ɛ ti thi̱n. You are not a teacher. Ji̱n ciɛ ji̱n ŋi̱i̱c kiɛ ji̱n ciɛ ji̱n ŋi̱i̱c. Ciɛ ji̱n ŋi̱i̱c. You are not a teacher. But gua̱a̱th ɛmɛ ɛ you are not a teachers. Kiɛ you are not teachers. Cikɛ yɛn ŋi̱eec. Thilɛ ɛ mi ti thi̱n gua̱a̱th ɛmɛ. He is not a teacher. He is not a teacher. Luɔt kɛ ni ɣöö di? Jɛn ciɛ ŋi̱i̱c. Jɛn ciɛ ŋi̱i̱c. He is not a teacher. Jɛn ciɛ ŋi̱i̱c. They are not teachers. They are not teachers. Kɛn cikɛ ŋi̱eec. Kɛn cikɛ ŋi̱eec. They are not teachers. I am not a merchant. I am not a merchant. Mi lot merchant lot ni gua̱n nyɛ gathä mi la kuak la ka kɔkɛ. Ciɛ ɣän gääth. Ciɛ ɣän gääth. Mi ciɛ lar nɔ, ciɛ lar ɔ ciɛ ɣän gääth, lot ni ɔ ji̱n, ciɛ ji̱n gua̱n nyɛ gathä. Ɛnɔ, a jɛn luɔt kɛ gua̱a̱th ɛmɛ. Mi ciɛ lar nɔ, I am not a merchant, luɔt ni ɔ ciɛ ɣän gääth. I am not a teacher, ciɛ ɣän ŋi̱i̱c. You are not a teacher, ciɛ ji̱n ŋi̱i̱c. You are not teachers, cikɛ yɛn ŋi̱eec. Ɛ gua̱a̱th ɛmɛ bia dɛkdiɛn, bia cu ŋa̱c jɛ nɔnɔ. Nyuakä jɛ kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö dee kɛn ŋi̱i̱c ɛmɛ dee kɛn jek. Kɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ mi ŋi̱i̱c na, ba tin kɔn ti luɔt rɔ̱diɛn kɛ ŋäc ba kɛ lat. Cikɛ ti ci kɔn kɛ lat ɛn walɛ. Gɔw kɛ ɛlɔ̱ŋ kɛ ram mi mɔ mi go̱o̱r dee thok dee rɛ jɛ ŋa̱c ala thok English kiɛ thok Nuɛri. Ɛnɔnɔ. Bi wee thi̱n, bi video in diaal in kɔ̱kiɛn, bikɛ nyɔk mi guic jɛ kɛ. Cua jɛ pär wec in ɣöö yɛn bi yɛn channel bi yɛn na nyuak kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö jɛn bɛ na bɛ kɛ luäk nɛy ti kɔ̱kiɛn go̱o̱r kɛ ɣöö dee kɛ thok dee kɛn ɛ ŋa̱c. Nɛmɛ ŋi̱i̱cɛ naath kɛ thok naath kä ŋi̱i̱cɛ naath kɛ thok English. Mi ci go̱o̱r jɛn ɣöö bi ŋa̱cni thok Nuɛri, bi thok Nuɛri bi cu ŋa̱c gua̱a̱th mɛni. Mi ci go̱o̱r jɛn ɣöö bi ŋa̱cni thok kuayni bä, bi thok kuayni bä bi cu ŋa̱c gua̱a̱th mɛni. Mɛn dɔ̱diɛn bia kɛp ɛlɔ̱ŋ kɛ rɔ̱dun. Thilɛ ram mi dee duɔ̱ɔ̱r ŋa̱c mi ciɛ practice. Mi ci jɛ practice ɛn thok, ciɛ dee mi ŋa̱c mɛ dɔ̱ŋ. Nɛ diaal ɛ ŋa̱c kɛ ŋɔ a gua̱a̱th mɛn tämɛ kɛ nɛ tin kɔn ɛ ŋa̱c kɛ ŋu tin la̱t kɛ practice. So mi ji̱ ram mi mɔ ci practice ciɛ la̱t, you know, a thilɛ gua̱a̱th deri thok ɛmɔ deri ŋa̱c kɛ jɛ. So kui̱c ɛmɔ dee yɛ jiök ɛn ɣöö nɛnɛ ŋi̱eecɛ rɔ̱dun kɛ ɣöö bia thok bia jɛ practice ni ciaŋ kɛ ɣöö bi raan bɛ thok ɛmɔ bɛ jɛ kulɛ ŋa̱c. Ɛn banɛ nyɔk ji̱ kä ŋi̱i̱c dɔ̱diɛn, bia tekɛ mal.